Театрсенче ҫӗнӗ сезон пуҫланчӗ. Вырӑс драма театрӗ те хӑйӗн алӑкӗсене тӑхӑрвун хутчен уҫрӗ. Пушкин картти программӑпа усӑ куракан пӗрремӗш куракансем Икӗ тӗнче отелӗ спектакле пахаларӗҫ. Пур спектакле те ҫӳретӗп, пӗрне те сиктермен, пурне те пӗлетӗп. Кашни ҫӗнӗ премьерӑна та ҫитсе курма тӑрӑшатӑп. Ҫак театрта шкул программине кӗрекен произведенисем тӑрӑх лартнӑ спектакльсем чылай. Ҫавӑн пирки эпир ачасемпе час-часах ҫакӑнта пулма тӑрӑшатпӑр. Ҫӗнӗ сезон, ҫӗнӗ экзамен, ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем. Вырӑс драма театрӗн ертӳҫи Дмитрий Капустин пӗлтернӗ тӑрӑх, кассӑра иртенпех пӗр билет та ҫук. Апла пулсан куракан тунсӑхланӑ. Кӑҫалхи сезон кӑсӑклӑ премьерӑсемпе савӑнтарӗ. Вырӑс драма театрӗ республикӑра культурӑна аталантарас ӗҫре пысӑк вырӑн йышӑнать, терӗ Олег Николаев сцена ҫине тухнӑ май. Вӑл килес ҫул культура учрежденийӗ 100 ҫул тултарнине уявлама хушу алӑ пуснине пӗлтерчӗ. Ҫутӑпа сасӑ оборудованине туянма 30 миллион тенкӗлӗх сертификат пачӗ. Авӑнӑн пӗрремӗшӗнче Раҫҫейре Пушкин картти ӗҫлеме пуҫларӗ. Чӑваш Республикинче те. Ҫак проекта республика шайӗнче 12 вӗренӳ учрежденийӗ хутшӑнать. Театра 20 ҫамрӑк ҫак Пушкин карттипе килнӗ. Музейсене те ҫӳреме пуҫланӑ ачасем. Чӑваш Енри культура министрӗ Светлана Каликова карттӑпа усӑ куракан пӗрремӗш ҫамрӑксене саламларӗ. Пӗр енчен вӑл ҫамрӑк ҫынсене, театрсене, музейсене ҫӳреме ирӗк парать. Унсӑр пуҫне культура учрежденийӗсем ҫамрӑк ҫынсем килнипе ытларах укҫа килет. Вӑл пытармалла мар. Вӑл, паллах та, халь мӗн чул лайӑхрах ӗҫлеҫҫӗ культура учрежденийӗсем, ҫавӑн чух ытларах вӗсем патне ҫынсем килӗҫ, ҫавӑн чух ытларах вӗсен укҫи те пулать кассӑра. Сезона театр икӗ тӗнче отелӗ спектакльпе уҫрӗ. Ку пьесӑна артистсем унччен пӗр ҫул выляман пулнӑ. Куракансем ыйтнипе ӑна каялла тавӑрнӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Николай Скворцов.